So at the count of 3, 1, 2, 3. Ginibo kasubong aga ang groundbreaking ceremony kang ikukonstruir na training center building kan Commission on Audit Bicol sa Regional Center site sa Rawis, Legazpi City. Nangenot sa seremonya si COA Regional Director Junel Sadyasa. Presente man sa pagtiripon, sinda ako Bicol Party List Representative as in Chairman kan House Committee on Appropriations Saldico. Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr. Asin si Assistant Regional Director Ronnie Pabia, asin ang ibang personalis kan COA Bicol. Sigun kay COA Bicol Director Sadyasa, haloy na nindang pangitorogan na magkaigwaning bagong training center na mapapakinabangan maging kang iba pang ahensyas di gobyerno. Ugma siya na narealisar na iningon niya na taon, urog na sa tabang kan Ako Bicol Party List. Parang poker face pa si RD Duarte, hindi mo alam kung papayag kaya to or hindi. Kaya sana nakaganon kami. Bigla naman, wala kang makitang reaction yun pala, nagme-message na siya actually, nirelay niya kay Kong Saldi that time. And wala din, hindi rin nagdalawang isip si Congressman Saldi na susuportahan niya yung project. Kaya nung umuwi kami noon, tuwang-tuwa syempre kami, di ba? Kaya maraming salamat po kay DPWH at kay Kong Saldi po sa pag-yes sa project namin. 110 million pesos ang pig-alokar na budget para sa nasambit na proyekto. Apwera sa training center, isasabay naman ang rehabilitasyon kan lumang edipisyo kan COA Bicol. Papakarayon man maging ang covered court digdi, asin ang director quarters. We in the DPWH are optimistic that once completed, the building and its appurtenances will enhance the overall performance and fulfillment of occupants that will undoubtedly redound to customer satisfaction. Nagtutubod man si Kongresista Elizaldico na dakula ang magiging ambag kang training center sa pagtauning di kalidad na serbisyo para sa mga Bicolano. Kaya kaipuan na suportahan asin dagos na marealisar. Billions. No? Dahil ko, sa totoo lang, dahil ko napigpa para may maboko-abok para kwenta, pero gibunta na po ang gabos na kahit ang magigibo dahil pagkakataon po kang Bicol na umasenso. Haloy na po kitang nag-iibi sa bagyo, sa kapobrehan. High time po na may angat ang sa tuyang mga kababayan, mga Bicolano. And I pray hard na umasenso po kita gabos. Mientras tanto, nasa phase 2 na ang pagkukonstruir na Legacy Specialty Hospital sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Nakatalaan man na magkaigwadig dining Bicol Regional Women's Center para sa mga Bicolanang pasyente. Apwera kaini, nagpapadagos naman ang pagkukonstruir na building center sa lado kang edukasyon, agrikultura asin kadakol pang iba. Asigurasyon kan partido, nayaw ng sa indang pag-alalay asin pagsuporta sa manlain-lain na proyekto. Lalo na itong madaraning magayon na benepisyo sa publiko. Urog na ang proyekto kan government agency sa reyon na mga Bicolano ang pangenot na benepisyaryo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.